İnfaz ertelendi. Allah razı olsun. Mahkumu çözün, kafesine götürün. Aferin sana. Aferin. Kayılardan haber mi getirdiler? Evet. Konuş. Her şey tam istediğiniz gibi. Demek ortalık fena karışmış ha Tangut. Er geç Abdurrahman idam edilecek. Bu kayı alplerini daha da bileyecek. Ertuğrul'u da öfkeden ne yaptığını bilemez hale gelecek. Ondan sonra iki obayı birbirine bağlayan bütün dikişler patlar. Sana demiştim Tangut. Türkleri dürtüp bırakacaksın. Bırakacaksın ki kendi kendilerini yesinler. Bacılar! Birbirinizi çekiştireceğinizde işinize bakın. Siz